So wa Story, murakaza neza. Ubu intara itwarwa n'umutware bita guverineri canke se buramatari. Nivyo wavyumvishije neza, ariko mu gihe c'abami intara ntabwo zari zihari, ahubwo hari uturere tumeze nk'intara z'uno musi. Utwo turere, Uburundi bwari bufise uturere 15. Nivyo wavyumvishije neza, Uburundi bwari bufise uturere 15 tugereranwa n'intara z'uno musi. Utwo natwo, akambere kitwa Kirimiro, aka kabiri Buyogoma, aka gatatu Bututsi, aka kane Imbo, aka gatanu Bweru, aka gatandatu Kumoso, akindwi Bugesera, ak'umunani Buragane, ak'icenda Buhumuza, ak'icumi Gisaka, ak'11 Muhwazi, aka 12 Bugufi, aka 13 Ndora, aka 14 Kibira, aka 15 Munyaga. Nivyo wavyumvishije neza, uburere bwari bugize Uburundi mu gihe c'ubwami bwari 15. Ubwo twovuga tuti intara mu gihe c'ubwami zari 15: Kirimiro, Buyogoma, Bututsi, Imbo, Bweru, Kumoso, Bugesera, Buragane, Buhumuza, Gisaka, Muhwazi, Bugufi, Ndora, Kibira na Munyaga. Nivyo wavyumvishije neza. Ico gihe buri karere muri ubwo twavuze uko ari 15 ntikatwarwa na buramatari, katwarwa n'umuganwa. Nivyo wavyumvishije neza, umuganwa niwe yari nka buramatari w'iki gihe. Inyuma yaho, mu gihe c'ubwami buvanze n'abakoroni, ni ukuvuga igihe abami batwara, mugabo ngaha muri kino gihugu hariho n'abakoroni, ubwo burere bwaje guhinduka bwitwa intara kama z'Uburundi, ariko bwaragabanutse. Ico gihe haciye haba intara kama z'Uburundi, izo nazo zikaba zari zine. Nivyo wavyumvishije neza, intara kama z'Uburundi zari zine. Imwe bayita intara ya Muramvya, iya kabiri ikitwa intara ya Ngozi, iya gatatu intara ya Ruyigi, iya kane intara ya Bururi. Izo nizo ntara kama z'Uburundi. Izo ntara kama z'Uburundi zagiye guhindurwa mu mwaka w'1962, ubwo Uburundi bwaronka indépendance, Uburundi bukikukira, bukikurako abanyagitugu bagashaka buhake aho mu burengerazuba. Nivyo wavyumvishije neza, Uburundi ico gihe bwaciye busigarana intara 18. Ni ukuvuga yuko za ntara kama uko zari zine zaraguwe ziriyongera. Iyari Ngozi yagumye aho, n'iyari Muramvya yagumye aho, eka na Ruyigi yagumye aho, na Bururi yagumye aho, ahubwo zaragabanijwe izo ntara kama zirongerezwa zicika intara 17. Ariko mu nyuma haje kwiyongerako n'iyindi ntara yitwa Rumonge, zikwira 18. Izo ntara nazo reka ndazikubwira, ngusabe ubanze ukore subscribe nimba utaranayikora. Izo ntara ni Karusi, Cibitoke, Bubanza, Rutana, Rumonge, Bururi, Makamba, Cankuzo, Ruyigi, Muyinga, Kirundo, Ngozi, Kayanza, Gitega, Muramvya, Mwaro, Bujumbura Rirare na Bujumbura Meri. Nivyo wavyumvishije neza, intara 18 z'Uburundi amazina ya nayo ni Bujumbura Meri, Bujumbura Rirare, Mwaro, Muramvya, Gitega, Kayanza, Ngozi, Kirundo, Muyinga, Ruyigi, Cankuzo, Makamba, Bururi, Rumonge na Rutana, Karusi, Cibitoke na Bubanza. Nivyo wavyumvishije neza. Sowa Store, murakaza neza. Ubu intara z'Uburundi zarahindutse, ntizikiri 18, ahubwo ubu intara z'Uburundi ni zitanu zonyene. Nivyo, intara z'Uburundi ubu ni zitanu. Izo nazo ni Gitega, Buhumuza, Burunga, Butanyerera na Bujumbura. Ngizo intara zigize Uburundi uko zitwa ubu nuko zitwa kera. Intara kera zitwa uko nguko, uhereye mu gihe c'ubwami, uhereye no mu gihe c'ubwami bwari bucanganije n'abakoroni, ndetse n'inyuma y'ukwikukira na bugingo bw'ubu tuvugana. Ubu tuvugana nababwiye ko intara ari zitanu. Izo nazo ninde nazibabwiye? Ni Gitega, Buhumuza, Burunga, Butanyerera na Bujumbura. Intara z'igihugu ciza, igihugu c'amazi, imisozi n'ibiyaya n'abantu b'intwari nka Ntare Rugamba, Ndadaye, Nkurunziza na Rwagasore. Igihugu gihimbaye kwihweza, igihugu gitahamwe abagabo. Nivyo wavyumvishije neza, Uburundi ni n'igihugu gihana imipaka n'ibihugu nka Tanzania, u Rwanda na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nivyo wavyumvishije neza, Uburundi ni igihugu gifise ubunini bungana n'uburebure bwa kilometero kare bw'umuzunguruko ungana n'27,834 kilometero kare. Nivyo wavyumvishije neza. Kora subscribe uzurumviriza amateka n'ibigezweho. Nivyo wavyumvishije neza. Ushaka amateka n'ibigezweho n'ivyanyegejwe n'abanyegezi, b'ivyanyegejwe binyegurwa n'abanyegezi, b'ivyanyegejwe babinyanyagiriza babinyegejwe.